Alléluia. Amen. Je vous salue au nom merveilleux de notre Seigneur Jésus. Estamos a cumprimentar o nosso Senhor Jesus Cristo. Notre Dieu est bon. Nosso Deus é bom, Il est merveilleux. Ele é maravilhoso. Il nous a tant aimés depuis le commencement. Ele nos amou desde o começo. Tout ce qu'il fait pour le bien-être de l'homme. Tudo o que Ele faz está a fazer para o melhor do ser humano. Peut-être nous pouvons nous poser des questions. Pourquoi il nous aime? Pode ser, podemos nos perguntar por que Ele nos ama. N'oublions pas que c'est lui-même qui avait décidé à ce qu'il y ait une créature à sa ressemblance. Não vamos esquecer, Ele próprio queria fazer uma criatura como Ele próprio. C'est lui-même qui l'avait décidé. Ele próprio que tinha decidido. Personne ne l'avait obligé. Ninguém tinha obrigá-lo. Il a fait tout par son propre amour. Ele fez todo por seu próprio amor. Alors, comme par hasard, au ciel, parmi ces créatures, No céu, pelo menos os criadores deles, il y a un qui était tout simplement contre lui, pour rien. tinha deles que estava contra ele por nada. Et cela, ça s'est descendu jusqu'à cette créature qui est à sa ressemblance. Aquilo desceu até nessa criatura que que estava parecido com ele. Et c'est pourquoi l'acharnement de la colère du diable est sur l'homme. É por isso que a raiva do diabo seguiu até no ser humano. Donc ce n'est pas seulement l'homme qui est persécuté, Não é só o homem que está preocupado. l'homme veut fuir, rentrer dans l'église comme un bouclier. Fuir, rentrer dans l'église comme un bouclier. O homem entra na igreja tipo um coisa, um bouclier. Mais le tentateur l'a poursuivi jusqu'à dans l'église. Tentateur, le diable. O diabo seguiu até na igreja. Il l'a poursuivi jusqu'à dans l'église. E seguiu até na igreja. Donc l'église n'est pas un abri. A igreja não é lado que o diabo pode se esconder. Au contraire, c'est dans l'église qu'il double, encore même triple, son acharnement. Ao contrário, na igreja é lado que dupla ou tripla a força dela. C'est pourquoi mes enfants, mes mamans et mes papas, je suis toujours content quand je viens, quand on se voit. É por isso, meus filhos, minhas filhas, papá, mamã, estão sempre felizes a cada vez que nós vamos se encontrar. À l'honneur de ce Dieu-là qui nous aime. Para fazer honorar a todo Deus que nos ama. Et n'en doutons pas. Não vamos ter dúvida. N'en doutons pas. Não vamos ter dúvida. Parce que le diable veut s'aimer toujours à nous mettre, traduire la parole, c'est-à-dire l'amour de Dieu, la renverser, montrer comme si Dieu ne nous aime pas. O diabo sempre quer mostrar o contrário do amor de Deus, tipo que não nos ama. C'est pourquoi je suis toujours content quand on se voit. É por isso que estou sempre feliz a cada vez que vamos se encontrar. Cet endroit où je me mets, O lugar que estou aqui à frente c'est un endroit sacré. é um lugar sagrado. Et je fais toujours attention de ce que je ne puisse pas sortir des paroles qui n'édifient pas. Faço sempre atenção para não sair as palavras que não vão edificar. Parce que c'est lui, notre Père, qui nous a chargés. É Ele, nosso Pai, que nos carregou. Et la parole que nous allons entendre vient de lui-même. E a palavra que nós vamos ouvir vai vir mesmo dela. Tout en étant là comme son envoyé. Eu estou aqui à frente como seu enviado. C'est pourquoi je me permets de vous dire que Dieu vous aime et il vous accueille à son propre nom. É por isso que estou a me permitir para falar que Deus vos ama e está vos a acolher com o nome dele. Et ce n'est pas moi qui le dis. Não é só eu que estou a falar. À travers sa parole qu'il communique toujours avec ses bien-aimés. É através que a palavra dele que ele comunica sempre com seus amados.
Donc je me le permets maintenant de vous les communiquer. É por isso que estou a me permitir vos comunicá-lo. Soyez bénis de la part de notre Dieu. Soyez bénis. Seja abençoado no nome dele. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous pouvons battre les mains. Podemos aplaudir. Très fort. Il y a une parole que nous allons écouter. É uma palavra que vamos escutar. Par son amour, il nous a donné la parole qui est un peu difficile. A palavra é um pouco difícil. Allons dans le livre de Jacques. Vamos no livro do Jacques. Chapitre 3. Capítulo 3. Nous allons prendre du temps et nous allons lire presque tout ce chapitre-là. Vamos ler todos os capítulos. Depuis le premier verset jusqu'à 18. Vamos começar no Jacques 3, capítulo 1 até no versículo 18. Je lis au nom de Jésus. Mes frères, il n'y a pas parmi vous un grand nombre de personnes qui se mettent à enseigner, car vous savez que nous serons jugés plus sévèrement. Nous branchons tous de plusieurs manières. Si quelqu'un ne branche point en parole, c'est un homme parfait, capable de tenir tout son corps en bride. Si nous mettons les morts dans la bouche des chevaux pour qu'ils nous obéissent, nous dirigeons aussi leur corps tout entier. Voici, même les navires qui sont si grands et qui poussent des vents impétueux sont dirigés par un très petit gouvernail au gré du pilote. De même, la langue est un petit membre et elle se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu peut embrasser une grande forêt. La langue aussi est un feu, c'est le monde de l'iniquité. La langue est placée parmi nos membres, souillant tout le corps et enflammant les cours de la vie. Étant elle-même enflammée par la guerre, toutes les espèces de bêtes et d'oiseaux, de reptiles et d'animaux marins sont domptés et ont été domptés par la nature humaine. Mais la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine d'un venin mortel. 9. Par elle, elle nous bénisse, le Seigneur notre Père, et par elle, par elle nous bénissons le Seigneur notre Père, et par elle nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. De la même bouche sortent de la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. La source peut-elle jaillir par la même ouverture l'eau douce et l'eau amère? Un figuier, mes frères, peut-il produire des oliviers ou une vigne de figues? De l'eau salée ne peut pas non plus produire de l'eau douce. Lequel d'entre vous est sage et intelligent? Qu'il montre ses œuvres par une bonne conduite avec douceur de la sagesse. Mais si vous avez dans votre cœur un zèle amer et un esprit de dispute, ne vous glorifiez pas et ne mentez pas contre la vérité. Cette sagesse n'est point celle qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle, diabolique. Car là où il y a un zèle amer et un esprit de dispute, il y a des désordres et toutes sortes de mauvaises actions. La sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Exempte de duplicité, l'hypocrisie, les fruits de la justice est semé dans la paix par ceux qui recherchent la paix.
Amen. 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 Acclamons vraiment très fort la parole de Dieu. Je vous prie de vous asseoir. Pour Maman Timba, je vais dire à Lingala. Bandeko na ngai bozala milakisi mingi te. Nzambi boyebi ete biso tokosambisama na ekateli eleki makasi. Mpo ete biso nyonso tokokweyaka na makambo mingi. Soko moto akokweyaka na liloba na ye te, ye moto abongi nyonso mpe ayebi kopekisa nzoto na ye mobimba. Tokotiaka bibende na minoko na mpunda ete bazosa biso mpe topengwisaka nzoto na bango mobimba. Botala mpe masuwa mazali minene mpe makopusama na mipepe makasi nde makopengwisama na yeyenda moke-moke. Na esika nini eligi moto na ye eyenda. Bongo pe lolemo ezali elembo moke mpe ekokumisama ekomikumisaka makambo minene. Tala mwa moto moke ekobambola zamba monene mingi. Lolemo ezali moto, lolemo ezali lokola mokili na bokesene. Efandi kati na bilembo na biso kobebisa nzoto mobimba mpe kozikisa bizaleli na biso nyonso. Yango penza ezikisami na gena. Mpo ete mitindo nyonso na nyama mpe na ndeke mpe biloko nyonso bikolandaka na mabele mpe nyonso na kati na mai na monana ekotiama nsima na bato mpe esili kotiama nsima. Nde moto te ayebi kotia lolemo nsima. Yango eloko mabe eyebi kokitisama te etondi na ngenge na kufa. Na yango tokokumisa nkolo tata pe na yango tokofingaka bango bazalisami na lolenge na Nzambe. Na monoko yango moko ekobimaka kokumisa pe kofinga. Bandeko na ngai, ekoki te ete makambo mazala bongo. Liziba ekobimisaka mai na elengi pe mai na bololo na monoko moko. Bandeko na ngai, mosuke eyebi kobota mbuma na bilaya, soko muwiti kobota mbuma na mosuke, mai na monana mpe eyebi kopesa mai na elengi te. Mai nani kati na bino azali moto na mayele mpe na kososola malamu? Tika ete amonisa misala na ye na bizaleli malamu kati na bopolo mpe na mayele. Nde soko bozali na makanisi na bilulela mpe na makaka na mitema na bino bomikumisa te. Bolobaka na lokuta te mpo na kotemela makambo na solo. Yango ezali mayele mauti na likolo te, kasi mauti na mokili. Mayele na nzoto, mayele na milimo mabe. Mpo ete ezike ezali bilolela na makaka, wana makelele mpe makambo na pamba nyonso. Nde mayele mauti na likolo ezali liboso na peto na nsima, ezali na kimia na boboto na kotosanoki matondi
na mawa mpe na mbuma malamu na tembe na bokosi pete mbuma na boyenge bene ekokonama na kimia na bango bakosalaka kimia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Boka mote pona komona ete ezalaki makomi molai mingi. Não admira-se porque estão a ver que a leitura foi pouco longa. Il y a des moments où nous n'avons pas vraiment de bons commentaires, plus que la parole elle-même. Há momentos que não temos assim bom comentário que a palavra é ela mesma. J'ai commencé par vous dire, vous expliquer un peu comment Dieu nous aime. Comecei para vos explicar como Deus nos ama. Presque à chaque moment quand je prends la parole, j'aime toujours parler du début de la création ou la Genèse dans la Bible. Quase a cada momento que eu vou pregar, eu gosto sempre de começar a falar como que foi o começamento da Bíblia, no Genésio. Comme nous le savons tous, Como sabemos todos, Dieu est souverain. Deus é soberano. Personne ne le commande. Ninguém lhe comanda. Il est là, il est le seul. Ele é o único. Il vit depuis le commencement. Ele vive desde o começo. Il est le Dieu de tout le temps. Ele é Deus de todo o tempo. Il ne change pas comme Ele não nous les muda hommes. como nós homens mudamos. C'est pourquoi j'aime beaucoup les noms qu'il a donnés à Moïse quand Moïse l'avait posé la question que ton peuple est vraiment têtu. Eu gosto do nome que ele dá no Moisés, quando Moisés tinha a perguntar como que o seu povo são assim teimosos. Quand ils me poseront la question, quel est ce Dieu-là qui t'a parlé? Quando eles vão perguntar as perguntas, quem é esse Deus que falou contigo? Mais quel nom je leur dirai? Qual é o nome que vão lhes falarem? Alors, il n'est pas allé très loin. Ele não foi muito longe. Je suis celui qui est. Eu sou aquele que é. Par ce nom-là, les enfants de Dieu, si vous poursuivez les enseignements de Jésus, comment il s'était montré à cette femme samaritaine, ou à chaque moment où il prenait parole, il ne disait pas autre chose. Il disait toujours, je suis. Se vocês seguirem bem também quando falaram aquela mulher samaritana, sempre falaram aquela mesma palavra, eu sou. Et la plupart des personnes se trompent souvent. Ils cherchent à les coller les noms qui ne l'appartiennent pas. Muita gente sempre se engana, querem lhe dar nome que não lhe pertence. Nous ne sommes pas là aujourd'hui, je ne vais pas entrer là, c'était un long discours. Hoje não vou entrar neste longo discurso. Ce qui nous intéresse, c'est ce que le Seigneur a voulu, à ce que nous écoutons aujourd'hui. Vou falar a coisa que nos interessa hoje. Avant que je n'oublie, donc le thème est la source fait-elle jaillir? Antes que eu esqueça, o tema é L'eau douce et amère. La source fait-elle jaillir? Jaillir veut sortir. Donc, la source. C'est-à-dire la source fait-elle jaillir? Kubimisa. Opesa. Vão mesmo me desculpar, mas não sei como que falar Jair. Vou tentar mais ou menos explicar o que quer dizer. Do que o pastor me explicou, E amém. Jair quer dizer a água que sai, água doce, água amarga. Não conheço mesmo qual é o tema exato, vão mesmo me desculpar, mas é mais ou menos isso que ele me explicou. Celui qui sort ce thème-là, c'est un homme qui a eu la chance de grandir avec Dieu dans leur maison. A pessoa que saiu este termo e a pessoa que cresceu com Deus na mesma casa, com Jesus na mesma casa. C'est pourquoi il porte, ce chapitre porte son propre nom. Esse capítulo tem o próprio nome dele. Il s'appelle Jacques. O nome dele era Jaque. À Lingala, Jacob. Em Lingala quer dizer Jacobo. C'est l'enfant de Marie, É o filho da Maria, ou
nos concerts, par exemple d'autres églises, continuent à croire que Marie n'a pas eu d'autres enfants après Jésus. Tem outras pessoas que pensam que Maria não tinha outros filhos depois de Jesus. Après Jésus, Marie a eu d'autres enfants. Depois de Jesus, Maria teve outros filhos. Donc il y a deux éléments qui sont marqués, qui ont écrit, qui nous ont donné un peu de leur partager avec nous leur connaissance. Tem dois que nos partilharam os conhecimentos deles. Il y a celui-ci, Jacques, que nous venons de lire, Tem o Jaque, que é como acabamos de ler, et Jude. e tem o Judas. À ne pas confondre avec Judas qui a vendu Jésus. Não confunda-se com o Judas que tinha vendido Jesus. Si vous écoutez les enseignements de ces deux personnages, sont un peu différents des autres disciples. Se vocês compreenderem bem os ensinamentos dessas duas pessoas, são um pouco diferentes de outros discípulos. Il demande à quelqu'un qui soit mûr Ela está pedindo que uma pessoa seja maduro, pour mieux pénétrer, comprendre ce que le niveau de leur foi. para assim, para você poder se compreender o nível da fé deles. Pourquoi je vous parle de cela? Por que é que estamos a falar isto? Parce que depuis un certain moment, je commence à vous parler comme des adultes. Porque eu, depois do tempo, gosto sempre de falar como adultos. Et c'est pourquoi l'adulte sait ce qu'il fait. É porque adulto sempre sabe a coisa que ele está a fazer. Un adulte qui est bien fait, si tu lui dis que mais, tu es comme un enfant, il va se fâcher. Adulto mesmo que já é mesmo adulto, quando você lhe falar que você é tipo uma criança, ele não vai gostar, vai ficar nervoso. Pourquoi va-t-il se fâcher? Por que vai ficar nervoso? Parce que l'enfant ne sait pas ce qu'il fait. Porque uma criança não sabe o que está a fazer. C'est pourquoi je préfère vous le dire, parce que nous sommes dans la tribulation. É por isso que eu prefiro vos falar. Ceux qui voyagent, qui ont un peu l'habitude de prendre l'avion, As pessoas que têm o hábito de pegar avião quando vão viajar, en voyageant dans l'avion, vous risquez d'attendre le pilote. Il y a des moments où on arrive dans une zone de secousse. às vezes o piloto fala, estamos chegando numa zona de turbulência. Alors le commandant va vous dire que serrez-le. Ela assim vai repetir as pessoas meio que eu sinto. Parce qu'il y a des tribulations. Porque vai ter muita turbulência. C'est pourquoi dans son acharnement, le diable n'épargne pas l'Église. C'est pourquoi je tiens fort à ce que nous comprenions le risque de celui-là. O diabo, como ele também assim, não deixa os filhos de Deus. É porque estou mesmo a assistir para vocês compreenderem isto. Le chapitre entier que nous avons lu, c'était dans le but de comprendre ce risque, le risque du diable. O capítulo que acabamos de ler era para nós compreendermos o riso, a inteligência do diabo. Vous allez aussi peut-être vous étonner, si le vendredi nous avons lu quelque chose comme ça aussi. Na sexta-feira também lemos uma coisa similar. C'était dans le 1er Corinthiens, Foi no 1 Corintiano, chapitre 14, capítulo 14, verset 20. versículo 20. On va un peu le lire pour nous partager, pour qu'on ne soit pas vraiment des égoïstes. Vamos abrir ler para as pessoas que não estavam ali acima também vão compreender. Oui, 14, verset 20. Frères, ne soyez pas des enfants sous le rapport du jugement.
jugement, mais pour la malice, soyez enfants et à l'égard du jugement, soyez des hommes faits. Alléluia. Amen. Lingala elobi boye. Lingala disse, bandeko bozala bana mike na makanisi na bino te, bozala bana mike kati na makambo mabe, nde bokoma mibange kati na makanisi. Vraiment c'est court. Paul n'est pas allé très loin. é mesmo muito curto, o Paulo não foi muito distante. Mais écoutez comme cette façon de parler. Mas vejam-se na maneira que está a falar. Il a tremé de choses là-dedans. Ele está a meter as coisas dentro. Lingala vraiment que j'aime, j'adore là comme il a dit. Eu mesmo gosto da maneira que foi dito em Lingala. Et je le répète encore un peu aussi, je relis la même chose. Vou repetir mais uma outra vez. Bandeko bozala bana mike na makanisi na bino te. Bozala bana mike kati na makambo mabe, nde bokoma mibange kati na makanisi. Mais c'est curieux d'entendre cette façon de parler. É muito curioso ouvir desta maneira de falar. Paul, bon, je l'appelle un peu comme il était l'apôtre des jeunes. Les jeunes aiment beaucoup l'apôtre Paul. Eu, Paulo, sempre falo que era o apóstolo para os jovens, porque a juventude lhe ama muito. Mais ses écrits sont rudes, très forts. Mas a escritura dele é muito, muito forte. Voire même dans la Bible ici, Pierre a marqué de Paul qu'il y a ces gens-là qui interprètent mal les écrits, la réflexion de Paul. O Pedro fala de uma das pessoas que tem escrito que são as pessoas que interpretam mal a escritura do Paulo. On n'apprend pas, je ne vous amène pas là-bas pour apprendre la vie de Paul. Não vou vos levar você a aprender a vida do Paulo. Mais c'est sa façon de parler, d'illustrer les choses, la situation. Mas é a palavra dele de falar, de ilustrar as coisas. Venir de vieux dans la réflexion. Ficam tipo velhos na maneira de refletir. Qu'est-ce que cela veut dire? O que quer dizer? Ne soyez pas comme des papillons qui sont apportés par les tout vents. Não fica tipo os papagaios que estão sempre a voar e sempre a voar. Quand le vent vient à gauche, alors tu bascules, tu vas. Quando vem, tu vem de esquerda, você vai à esquerda. Quand le vent vient de droite, alors tu bascules, tu vas. Quando vem, tu vem à direita, você vai à direita. Soyez les hommes faits comme il dit, le français le dit. Sejam mesmo feitos como o homem deve ser, como fala em francês. Mais moi j'aime Lingala parce que como mubange na makanisi c'est tout. Mas eu gosto mesmo da maneira que são feitos de Lingala, porque para mim é mais bonito. Au Monique, vous voyez que le vieux et le jeune, ça ne correspond pas. Vocês estão sempre a ver muito o velho e a juventude, não são assim mesmo a se corresponder. Mais ça dit quand même quelque chose. Mas quero também dizer uma coisa. Pour être vieux, para ser velho, alors on était jeune. Fomos jovens. Alléluia. Amém. Mais ne soyez pas les éternels enfants. Mas não ficam sempre eternamente criança. Non, ce n'est pas bien. Isso não é bom. Ah, je me rappelle aussi, vendredi, je n'avais même pas dit le thème de vendredi. C'était la maturité, maman. Acabei de lembrar de uma coisa. Na sexta-feira não tinha dado o tema foi a sabedoria. C'est quoi la maturité pour toi? O que é a sabedoria para você? Oui, nous grandissons aussi spirituellement. Também crescemos espiritualmente. C'est pourquoi Paul dit, parle de homme tout fait, homme fait. É por isso que o Paulo disse, homem feito. Soyez des hommes faits. Seja homem feito. C'est par cet amour-là. É com este amor. Je vous ai parlé tout à l'heure quand on s'est mis ici sur la chair. Naquela hora eu disse quando se ficamos aqui à frente para brigar. Ce n'est pas parce qu'on est comme supérieur à vous. Não é porque estamos assim superior a vocês. Devant Dieu, au contraire, nous, ceux qui se mettent ici, ao contrário, à frente de Deus, nós que estamos aqui à frente, qui seront
sévèrement jugé. Vamos ser mesmo muito severo quando vai ser o momento do julgamento. À partir de nos comportements, A partir do nosso comportamento, ce que nous disons, as coisas que falamos. c'est curieux de voir aussi, il y a d'autres prédicateurs parfois, je pourrais dire, je pourrais appeler le berger, certains bergers, Posso falar alguns bons pastores, pour se faire aimer, para poder se ser amar, ils commencent à parler mal de l'autre. começam a falar mal do outro. Mais celui-là que tu t'adresses à lui, Mas aquilo que você está a falar com ele, mais il est comme ton enfant. ele também é como teu filho. Ça revient presque un peu la même chose. Hein. Tu montes sur un arbre, Também tipo uma maneira tipo que vais subir numa árvore, tu t'assois sur une branche vais ficar sentado et tu commences à scier là où e tu vais es estar assis. já sentado numa árvore e estás a começar a cortar. Dieu ne prend pas plaisir avec des choses comme ça. Deus não pega prazer ao ver essas coisas. Alors quand la branche est coupée Depois de você cortar a árvore, et tu vas tomber, você vai cair. à qui tu vas donner la faute? Assim você vai culpar quem? Alors c'est pourquoi j'aime beaucoup, au lieu de chercher des interprétations humaines, Além de você começar a procurar e a interpretar coisas la humanas, Bible arrive à expliquer parfois des choses. a Bíblia é bom porque ela explica as coisas. Voyez-vous, comme vendredi, là, pour cette partie-là de Paul, quand il parle de vieillir au raisonnement, Na forma que falamos na sexta-feira, na maneira que o Paulo está a falar, ter a sabedoria quando estás a crescer, il montre par là l'acharnement du diable contre l'homme. está a mostrar mesmo como o diabo sempre quer entrar no homem. Pourquoi cet acharnement contre l'homme? Porque ele está sempre a fazer isto. Parce que tu as un problème avec le diable parce que tu ressembles à Dieu. Você tem sempre problema com o diabo porque você está parecido com Deus. Alors, regardons un peu, examinons là. Vamos examinar Quel est son problème avec Dieu? qual é o problema dele com Deus. Parce que là, le diable voulait dépasser Dieu. Porque o diabo queria ultrapassar o Deus. Il voulait avoir un trône plus grand que celui de Dieu. Ele queria ter um trono mais grande que de Deus. Il ne s'était pas révolté lui-même. Ele não foi revoltado sozinho. Dans sa chute, il a entraîné encore les anges qui étaient sous son ordre. Quando ele caiu, também levou os outros anjos que estavam na ordem dele. Alors, il y eut une guerre au ciel. Então, isso tinha uma guerra no céu. Alors là, Dieu ne l'a pas laissé faire. Deus não lhe deixou fazer. Il a ordonné à Michael, archange Michael, Ele ordenou no arcanjo Micael de le chasser du ciel et de le précipiter sur la terre. para lhe tirar no céu para lhe meter aqui embaixo da terra. C'est là notre malheur avec les enfants de Dieu. É ali que começa já a nossa maldade. C'est là notre malheur. É ali que começa a nossa maldade. Et la Bible dit que ils ont crié la joie au ciel et malheur à la terre. E a Bíblia diz que no céu estavam a gritar a alegria e aqui embaixo estavam a gritar o sofrimento. Parce que le diable est précipité sur la terre, animé d'une grande colère. Porque o diabo, quando chegou aqui na terra, estava mesmo muito nervoso. Alors, dans sa colère, il n'épargne pas l'homme. Na raiva dele não está a parmear ninguém, nem o homem. C'est pourquoi, mes bien-aimés, É por isso que, meu amado, Alléluia, Amém. Alléluia, Amém. Alléluia, Amém. le Seigneur Jésus dit ceci: O Senhor Jesus disse: ne rendez pas mal par le mal não volta mal com mal. celui qui te persécute. Aquele que está a te perseguitar, Aime-lui, lhe ama, prie pour lui, reza para ele.
n'ayez aucune dent contre lui. Não fica com raiva com ele. Aimez vos ennemis. Ama seus inimigos. Mais c'est correct. Mas será que é correto? Tu as ton problème et tu viens dans la maison de Dieu. Você tem o teu problema, vem na casa de Deus. Tu viens chercher la face de Dieu. Estás a procurar a cara de Deus. J'ai mes problèmes à moi Tem meus problemas que é meu, qui me tourmentent. que estão a me tormentar. Et moi aussi, j'en ai besoin de voir celui-là qu'il me console aussi. Também preciso da data meu Deus para poder me consolar. Mais et nous rencontrons les deux problématiques devant pour chercher la face de E Dieu. nós dois que temos problema vamos se encontrar à frente para procurar a solução de Deus. Personne n'est supérieur à l'autre. Ninguém é superior ao outro. Pour qu'on s'aime. On devient des ennemis. Por que vamos ser inimigos? Pourquoi? Por quê? Alléluia! Amém. Voyez-vous, en réfléchissant, vous allez voir que des pasteurs qui se créent, mais je m'excuse le terme, c'est bête. On ne réfléchit pas. Se você refletir e ver o que aqueles pastores estão a lutar, eu esqueço que desculpa que eu vou falar isso, eu posso ser estúpido. Parce que l'un comme l'autre, Porque como o outro, la personne par qui vous vous disputez a pessoa que aquilo que vocês estão a discutir ne vous appartient pas. não vos pertence. Et la Bible nous apprend, nous enseignons aussi A que Bíblia que estamos a aprender, quand l'homme n'est pas converti, il est homme animal. quando o homem não está convertido é um homem animal, Mais quand il est converti, quando ela fica convertido, c'est lui par qui il croit, aquela que ela acredita, il lui donne le pouvoir encore, ela lhe dá também mais um poder, il ne sera jamais ton homme. ela nunca vai ser teu homem, Non, jamais. nunca. Mais il reçoit le pouvoir Vai receber o poder de devenir enfant de Dieu. de ser o filho de Deus. Alléluia! Amen. Alléluia! Amém. Mais entre nous maintenant, Mas porque entre nós, qu'est-ce que nous cherchons? o que é que estão a procurar? C'est un enfant de Dieu. É um filho de Deus. Alors quand il ne croit pas, il est l'enfant du diable. Quando ele não está a acreditar, quer dizer, é um filho de Personne diabo. n'aura aucune chose là-dedans. Ninguém que está a falar uma coisa lá dentro. Il meurt, il va en enfer avec les Ela diables. vai morrer, vai no inferno com o diabo. Parce qu'il est enfant de Dieu, quand il meurt, il monte au ciel. Quando é filho de Deus, quando ele vai morrer, vai no céu. Alors, je te hais, pourquoi? E por que vão te odiar? Alléluia! É. C'est bête comme raisonnement. Para mim, as pessoas que pensam assim é um pouco C'est estúpido. malheureux. É o mesmo triste. Il y a des choses qui ne pouvaient pas se dire, on est obligé de les dire. Tem coisas que não é preciso falar, mas às vezes estamos a sentir um Parce pouco que ça obrigado a falar. fait très mal, très mal. Porque Très isso mal. mesmo dói. Non, non, on ne peut pas vivre comme ça. Não podemos viver assim. C'est pourquoi les enfants de Dieu, É por isso, filho de Deus, grandissons. vamos crescer. C'est Paul qui sait bien le dire. Vamos a ver, Tokoma mibange na makanisi. vamos crescer na sabedoria. Tokoma mibange na makanisi. Vamos crescer na sabedoria. Tosalela nzambe. Vamos fazer as coisas por Deus. Dieu nous aime. Deus me ama. Il est Dieu. Ele é Deus. Il ne change pas. Ele nunca muda. Il ne changera pas. Ele nunca vai mudar. Il est le Dieu de tout le temps. Ele é Deus de todo o tempo. Et il est Dieu. E Ele é Deus. Nous devrions tout simplement le remercier parce qu'il est Dieu. Vamos sempre agradecê-lo porque Ele é Nous Deus. devrions le remercier parce qu'il nous aime. Vamos ter que lhe agradecer porque Ele nos ama. Nous devrions aussi le remercier parce qu'il nous donne la permission de l'appeler notre Père. Vamos também ter que lhe agradecer porque Ele nos dá a permissão de ser chamado nosso Pai. Au même titre que son fils Jésus. Com o mesmo título como o Filho dele, Jesus. Tu vois quelque chose à faire dans l'église? Quando você faz uma coisa fazendo na igreja, Fais-le. faz. Mais ce qui est malheureux, c'est que les autres profitent. Toi, tu es humble, tu crées ton Dieu, et l'autre te prend pour un paillasson. O que é um pouco triste, a pessoa está a ver você, está a tremer porque você acredita no teu Deus, as outras pessoas vão querer te aproveitar. C'est cette mentalité de bébé qu'il faut, que cela ne se trouve pas en vous. Que esta mentalidade das crianças não se encontra em vocês.
Écoutez Paul. Ouve o que está dizendo o Faisons Paulo. ce que Paul dit. Vamos fazer as coisas que Paulo está a falar. Soyons des vieux dans nos raisonnements. Vamos ser vendo com a sabedoria. Comme ça, personne ne va te tromper. Assim ninguém vai te enganar. Et tu le comprendras très bien. E assim você vai compreender muito bem. Parce que notre Dieu est Dieu de tout le temps. Porque nosso Deus é Deus de todo o tempo. À lui, il n'y a pas d'acception de personne. Com ele não tem exceção de ninguém. J'aime le roi David quand il dit Eu gosto o que o rei David estava a falar. j'étais jeune Eu fui jovem, et j'ai vieilli, envelheci, je n'ai jamais vu. nunca vi ninguém seja abandonado. Alléluia! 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 Les enfants de Dieu, ça fait plaisir de parler de Dieu. Filhos de Deus, faz mesmo bem falar de Deus. Soyons humbles, Vamos ser humilhados. tu seras élevé. Você te baixa, Deus vai te levantar. Quand il y a quelque chose à faire dans l'église, Quando você vê ter uma coisa a fazer, fais-le. faz. Il ne faut pas attendre. Não espera. Il n'y a pas quelqu'un qui va t'ordonner de faire ça. Não Quoi que tem ce ninguém que vai te falar, faz. soit. Et tu le feras avec amour Você vai fazer isso com amor et Dieu te bénira. e Deus vai te abençoar. Nous cherchons la bénédiction. Estamos a procurar a bênção. C'est toujours lui, Jacques là, qui parle que Sempre o Jacques está a falar. ah, toi tu es croyant. Ah, você ama acreditar em Deus. Moi j'aime Jésus, Eu amo Deus. mais je vais te montrer les œuvres. Eu vou estar mostrando as obras dele. Montrons nos œuvres, Vamos a mostrar nossas obras. que nous les servons, Estamos a trabalhar para que Ele. nous les aimons, Estamos a lhe amar. qu'il est pour nous. Que Ele está conosco. Quand il est pour toi, Quando Ele está contra ti. mais qui sera contre toi? Quando está por ti, quem será contra ti? Qui va te terrifier? Quem vai te dar medo? Qui va te chasser? Quem vai te chutar? Personne. Ninguém. Personne. Hein? Soyez bénis les enfants de Dieu. Seja abençoado Que por sa Deus. parole prenne place dans nos vies. Que a palavra dele pega mesmo lugar nas nossas vidas. Soyons contents quand nous venons dans la maison de Dieu. Vamos ser mesmo muito felizes quando estamos na casa Il y de a quelque Deus. chose à faire dans l'église. Quando você vê que tem uma coisa a fazer na Fais-le de igreja, tout cœur. faz o de tout mesmo com o seu cœur. coração. Personne n'est supérieur à l'autre. Ninguém mesmo superior a outro. Ceux qui me connaissent, je me bats toujours d'être humble. Toda a gente que me conhece, eu sempre gosto de ser uma pessoa assim, humble. Je suis le papa de tous les enfants. Sou o pai de todos os filhos. Je suis le grand-père de tous mes petits-enfants. Sou o velho de todos os meus netos. Surtout quand je vois que je joue ma guitare Pior quando estou a ver que está a jogar a minha avec mes instrumento petits-enfants. com meus netos. Et ça, là, personne ne va m'intimider de fermer ma bouche. Ninguém mesmo vai me intimidar e para mim poder me fechar. Dès que le Seigneur me donne le souffle de vie Como o Senhor sempre está a me dar a vida et que mes doigts peuvent encore gratter ma guitare e que meus dedos sempre podem tocar o meu instrumento. et que mes petits-enfants ne me disent que ah, tu commences à te fatiguer là, tu commences à mettre des accords. E quando não, meus netos não estão a me falar que estou a jogar mal, Je chanterai jusqu'à mon dernier souffle à Attends. l'honneur de ce Dieu-là. gostaria sempre de continuar a cantar para o meu Deus até no último dia. Que le Seigneur bénisse sa parole. Que Deus abençoe a palavra. Amen. Amen. Alléluia. Merci, mon Seigneur. Au moins, le polémique était là. Amen, amen. On vient d'écouter la parole de Dieu.